Siin näed meie tehnikaringi, kus õpilased ise putitavad oma autosid ja käivad nendega rahvarallidel. Siiani oleme piirdunud tavaautodega, aga mingi hetk võiks ju vormeliga valmis ehitada. Tema on Kadri. Kadri näitab kiirelt, millised näeksid välja 3 aastat Kehtna kutsehariduskeskuses. Ta on nimelt meie kooli kõige ägedama õpilane, kes on õppinud siin mitmel erialal. Kehtna kutsehariduskeskuse põhimõte on käed külge. Kohe esimesel päeval näputõliseks, tsemendiseks ja jahuseks. Nii saad lahti hirmust eksida. Eksimine on siin igati okei ning loomulik osa õppimisel. Samuti saad õppida toitlustust ning valmistada maailmatasemel roogesid. Paremini, kui oled harjunud telekast nägema, nii et Gordon Ramsay ja Jamie Oliver kahvatuvad sinu kõrval. Just sellise kergusega, nagu meie tublid ehituslabori õpilased hakkad laduma astmeid enda tulevasele karjäärile. Praegu näed Svenni, kes õpetab ehitust. Mees teab, mis mees räägib, sest kogemust on kõigil õpetajatel siin kõvasti. Mees peab tarkust taga nõudma ja selleks saab meil omandada ka edasisteks õpinguteks vajaliku üldharidust. IT-d saab ka loomulikult õppida, et koodida parimatega nagu Neo Matrixist. Õpilaskodu on uhke ja ühikaelu on siin äge. Kehtna kutsehariduskeskus. Võimalusi loov haridus.